Norokno tini kaisa ang power bank no unboxing khai phunuknai. Obo Flipkart ni jia paimani. Boat company ni 20,000 mAh, hwnkhe 22.5 watt ni power bank, o, tak nokno unboxing khai phunuknai. Belai khe kaham na. Boat company ni. Belai kheno power bank 20,000 power gwnang, duita wngkha rimano charging khaimano, hwnkhe high speed charge khaimano, norokbo paimano. Hwnkhe nwng mo tini tangwi tongkha current kwrwi wngwi, nwng tongma belai belai kaham, ang chwngbo painani no. Hwnkhe ani mo product, nini mo product no ani video ni link o tag khaijak do. Norok aro thangwi paimano, hwnkhe tei kaisa tongo mo mic, obo bo norok nukgana, ang tag khai rwmani mo belai mic kaham, sound clear khe kao. Hwnkhe aswkno jotono hambai.